Стерлитамакри чӑваш уйрӑмӗнче вӗренекен студентсем паян хӑйсен институчӗпе сывпуллашаҫҫӗ. Сывпуллашу каҫӗ Николай Иванович Егоров, филологи наукисен докторӗ. Николай Иванович, эсир мӗнле шутлатӑр? Пултараҫҫӗ-и Пушкӑртстанра Чӑваш Республикин тулашӗнче чӑваш учительсене хатӗрлеме? Эпир Пушкӑртстан ҫине ӑмсанса пӑхатпӑр. Вырӑссен Ломоносов хӑй вӑхӑтӗнче каласа хӑварнӑччӗ, Ҫӗпӗр Раҫҫее пуйтарса тӑрать. Мӗншӗн ҫав Ҫӗпӗр вырӑнӗнче Пушкӑртстан ҫӗршывӗ тӑрать. Пушкӑртстан ҫӗршывӗнче ӳснӗ чӑвашсем чӑваш культурине пуйтарса тӑраҫҫӗ. Кунта питӗ интереслӗ ҫӗршыв. Пӗр енчен ҫут ҫанталӑкӗ хӑй пуянлӑх парса тӑрать. Тепӗр енчен халӑхсем, тӗрлӗ халӑхсем йышлӑ пулни, пӗр-пӗринпе хутшӑнса, пӗр-пӗрин чӗлхине вӗренсе пурӑнни, пӗр-пӗрин культурине вӗренсе пурӑнни ҫынсене пуйтарса тӑрать. Вара ҫав пуянлӑха республикӑна илсе пыраҫҫӗ те вӗсем пирӗн республикӑна чӗнсе тӑратаҫҫӗ. Эпир хамӑр республикӑра ӗнтӗ куллен радио итлетпӗр, телевидени куратпӑр, театра каяссин, театра каятпӑр, унта пин ҫӗр тӗрлӗ хаҫат тухса тӑрать, журнал тухса тӑрать. Эпир хамӑр культурӑра ӗнтӗ. А кунта эсир тунсӑхласа пурӑнатӑр та ҫав ӗлӗкхи чӑваш традицийӗсене тытса упраса пурӑнатӑр та, вара пирӗн пата Шупашкара пырсассӑн ҫав чӗрӗ юна, чӗрӗ хӑвата чӗре пырса пире пуйтарса тӑратӑр. Эсир пирӗн ентеш тунсӑхламастӑр-и Пушкӑртстаншӑн килес килмест-и? Паллах, паллах, кашни, кашни кун шутла, кашнинче кунта килес тесе тахҫанах ӗмӗтленсе пурӑнап. Халь май килчӗ тӑван ялта тӑван ялта пултӑм, аннесене куртӑм, тӑвансене пурне те. Питӗ савӑнап. Мана мӗн килӗшрӗ паян учительсем, кунти учительсем, Чӑваш Республикинчи учительсем пекех шухӑшлаҫҫӗ. Вот вӗренӳ программисем пирки, учебниксем пирки, содержани пирки, тытӑмӗ пирки, калӑпӑшӗ пирки пӗрешкел шутлаҫҫӗ. Ҫавӑ вот ҫавӑнпа мана малашне лере Шупашкарта ӗҫленӗ чухне вот пур ҫӗрте те ҫаплашкал калаҫҫӗ тесе ӗнентермелли факт пулчӗ вӑл. Кунти чӑвашсем пултараҫҫӗ-и аталанма? Пахта иккӗленӳ нимле иккӗленӳ те пулма пултараймасть. Мухтамасӑр каламасан, ҫитменлӗхсем пулсан тӳрех калар. Вот ку ҫӗршыв, ку халӑх Пушкӑртстанри чӑвашсем халӑх валли паттӑр ывӑл-хӗр, мухтавлӑ ывӑл-хӗр, пултаруллӑ ывӑл-хӗр нумай ҫитӗнтерсе панӑ. Вӗсенчен паллисем вӗсем Константин Иванов, Упакове. Малалла та ҫав пексем пулччӑрччӗ. Ҫавӑн валли пӗтӗм услови, пӗтӗм майсем пур. Ҫавна халь мӗнен пединститутра чӑваш уйрӑмӗ хӑй хӑйӗн мӗнне кӑларать, ҫапла вӗт пиллӗкмӗш курсра вӗренсе тухаҫҫӗ. Паянах наукӑпа практика конференцийӗ чӑвашла докладсем туса патӑмӑр. Пуш публикинче тӑватӑ чӗлхепе наука кӗнеки тухать ҫав. Вӑл пӗрле ҫак чӑваш халӑхӗн мӗнӗ вӗт ӳсӗмӗ, ӑнӑҫӑвӗ. Малашлӑх халӑхӑн кунти чӑваш халӑхӗ вӑл ӑнӑҫу сунавӗ. Ҫӗнӗ Ухсайсем, ҫӗнӗ мӗнсем Константин Ивановсем тухчӑр, тухаҫҫӗ те вӗсем, шанса тӑратӑп. Ӑнӑҫу. Эсир мӗнле хушмал тӑратӑр-и пирӗн патри чӑвашсене, ентешсене? Вӑл вӑл пултарасси ҫавӑнтан килет. Вӗт чи пултараканнисем сирӗн енчен пирӗн патра хӑйсем вӗренеҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхӗ пур енчен те курать. Вӗренессинче те, сцена ҫинче те, культура енпе те. Вӗсем тепӗр чухне кунтан пынӑ чухне чӑваш чӗлхине те сахал пӗлеҫҫӗ, иртсе каяҫҫӗ вырӑнтинчен. Ҫавӑнпа та эпӗ пултарулӑх енчен питӗ шанатӑп. Кашни ҫулах эпир вӗсене хатӗрленӳ витӗр те кӑларатпӑр енчен те вӗсем чӗлхене сахал пӗлеҫҫӗ пулсассӑн. Кашни ҫулах вӗсем пирӗн вӗренме кӗрсе пыраҫҫӗ Пушкӑрт енчен. Халь чылай сирӗн патра вӗренекенсем пирӗн патра? Пур. Халь унта пӗр 20 ҫынна яхӑн мӗнте Пушкӑрт Республикинчен. Кӑҫал пынисенчен те пур мӗнте хатӗрленӳ умӗнче. Ҫавӑнпа та эпир пӗр вӗҫӗмсӗрех кӗтетпӗр пултаруллӑ халӑха хамӑр чӑваш манмастпӑр вӗт. Ӗнтӗ мӗн вӗсенчен ҫирӗп пӗлӳллӗ специалистсем хатӗрлесе пире кӑнта тӑван ҫӗршыва тавӑрмалла. Ҫавӑ тӗллев пирӗн.